Hello guys, welcome back. Tuni thusim isei diu chu ahile, meithainu le achapa teni, naosi Haokim in asut chu isei diu ahi. Lunglut tah a achaina chan ngai dingin kahin tem uve, na ngai pan tau hite. Masang laijin meithaipi khat in chapa ni anei jin. Meithaipi chun achate ni koma, Boi, nani lhonin lekha sim lhonin, keiman na kahin toh ding ahi, tin asei tan ahi. Ahinla achapa neopa chun a upa jah a, Heu, lekha sim hi aphachom ding aumpoi. Sum lah kimu lou ding, chusanga kei vang natoh ding kakihol a, na katoh ding ahi, lekha sim ponge, tin asei tan ahi. Alen jopan anu jah a chun, Henu, nacha ken nasei sei ngai nange. Neisimsah jou ding ahipou le nasei chan chan in lunglut tah in hin sim nange, ajeh chu nang kanu nahin. Nangin kei dia aphachom ding chu nahe nai, tin adonbut tan ahi. Chuin anaopa jah a, Boi, eini meithai cha ihi. Henu in ihilna lhon banga ichon ding hilou ham? Tun einin aphachom ding he hih jongle hen, henu in ahet ahi, atile anaopa chu anom tapon, natoh ding bou chu agel tan ahi. Hiche jeh chun meithaipi chun achate ni chu amanin nopna bang tah a umsah din agel tan. Hitichun aumna diu mun cheh chu akihom tauvin, achapa lenpa school kai din ache tan. Achapa neopa jong natohna kihol din avaikondoh tan. Chujouvin meithaipi jong akivahna diu ngaiton natohna mun ajon tan ahi. Akivailhah nau chu atohnau aumnau mun cheh a kona kum 10 jou le kimuto din akithutuh uvin, akikhen tauvin ahi. Phat le nikho ache jingin kum 10 ahung lhing tan, hitichun aumnau mun cheh a konin kimuto din ahung khom tauvin ahi. Hitichun damsel in akimuto tauvin, atohnau chungchang a ahinkho man dan ho akiseipeh to tauvin. Chuphat in meithaipin jong, Chate ni, tunia dama ikimuto thei kit u hi Pathen phatna jal ahi. Pathen thangvahna ipeuve. Jingkah nilhah in taona kamang jin, nangni din jong kataopeh jing lhonin, Pathen in kataona asangin, kateh nung hita jongle kachate ni mel kamu kit jin kakipana achamkim e, atin nilhum kei jin nga katong jin, lou lai a muchi katu jin, nisa alhum teng kakichol jin, katoh ga ho ahung lhon a, aga ho kalo khom tengle sum le pai kamu ho kakhol khom khom jin, Pathen a dingin hopsom kapedoh jin. Tunia kum 10 sunga katoh ga chu hijat ahi. Midang bat le tham kalapon, hopsom alhing kei jin kapen, keiman kamandoh jat hijat ahin, tua eiho mankhom ding chu hijat ahi, tin atoh ga jouse chu ahin koidoh tan ahi. Abanin achapa lenpan ahinkho man dan asei kit in, keima kavaikondoh nia pat Pathen in eilhonpin lamkah twi kah in jong toset katoh pon. Jingpi tah in kathou jin, Pathen kalhai jin, khovah masangin lekha kasim jin, kho ahung vah tengle kaumna hotel neite kithopina katong jin, school che phat ahile school kache jin, phaten lekha kasim jingin, an le twi kitup tah in kaumna ten eigonpeh jiuvin, tunin kalekha simnan BA kahin chai tai. Matric kajo chun Pathen lungset in ka school kaina ten teacher din eina deisah un. Teacher pan toh college kai kakop in, kalodoh jat ho chu ka college fee in kape jin, ka an neh man dingin hotel a in neite kakithopi jin. Tunin bat le tham kanei pon, Pathen in kataona le kanu taona asan jeh in, katoh ga BA kahin chai jin. Kahung tai. Ima hin polut ding vang kalamdoh jou poi, ati tan ahi. Athumnan achapa neopen in ahinkho man dan chu ahin sei kit tan. Keima natohna ding hola kavaikon chun, mi hausa tah nupa khat ana um lhonin, soh le kol tampi anei lhonin, ken jong natohna ding hola hung kahi, natoh ding um le neitohsah lhon tan, tin kasei tan ahi. Hichun mihaopa chun natoh ding aume, ahin najo lou ding ahi, eitin. Hijongle ken, itoh le ipi kijou lal ding ham, tin kasei teitei tan ahile, natoh ding chu eipe tan. Akhatna a chun, kolbu bag khat dimset, nikhat sunga natu chai ding. Abana, nilhah le sa sel khat nahin choh ding. Abana thingpoh khat nahin poh ding. Abana, nabu nehna ding, nadou, nadei titi nahin kilo ding ahi. Hichengse nabol doh lou le, an naneh lou ding, nalunghan le, nabilkol le, nanah kiat lha ding ahi, eitipeh tan ahi. Hitichun kavaikon doh tan, nilhum keijin langkon khat in lou kakai jin. Kolbu chu katu tan ahile, khojin konin jong akim agei in katu lut naipon. Thing kahol kit le gamgo lah a chun, thinggom a lah ahing jeng aumin. Sa sel khat hoiya kalah kit ding ham? Bu nehna ding nadou jeng jong ahing melmel akimu pha kit tapon. Kavaikon doh nikho pat gilkel dangchah kathoh in, sum le pai kamudoh khapon. Mi vohcha themthem kavahna hon, vohcha an ho pou kane jin, ana ana in hingdoh a hung jamdoh tho kahi. Hin polut ding mala kahinkho jeng jong kachan lo deh chat ahi, atin. Hitichun aneopen pa chun agentheina thu jeng aseijin, anu le aupa maive ngam louvin akap lha tan ahi. Chuphat chun anu le aupa chun alhem lungmong lhonin, anu in atohga ana kholkhom ho chu kivah anan anei chun achengkhom kit tauvin ahi. Achapa lenjopa chu lekha them tah le miching tah ahin, nikhat anaopa hetsah louvin anu koma, Henu, kanaopa natohna te koma chu kakholjin ding kahi, itih phat a kahung kile ding kasei thei poi. Kanaopa hi phaten ana ve phan, atile anu in jong, Boi, ajole nang jong nanaopa bangin hung genthei khan nate, cheda tan, tin ana kham tan ahi. Hijongle achapa lenjopa chun, Henu, nei songlal hih in, kahung kile tengle ipi kahin to em, seipeh nange, tin avaikon doh tan ahi. Agache, agachen ahile, anaopa abolnau bangbangin ana seipeh uvin, atoh ding ijakai chu aseipeh tauvin, ama jong anomin, hitichun natong dingin aumtan. Atoh pat masangin Pathen koma taona amangin, anaopa toh amolso joulou chengse chu tong dingin aumtan. Achaina chun akigel lhahna khat ahung umtan ahi. Itohna chunga vaihom ho hile, atongpa kei hijongleng alunghang aumle, abilkol le anah kiat lha ding ahi, ti chu ahin geldoh tan. Achihnen le alungthim mangchan natoh chu ahin pan tan ahi. Kolbu bag khat chu apon, langkon khat in lou akaijin, chemkon neocha chun lei alaijin, anunga chun uicha khat in ahin juijin. Chuin lou alhun in kolbu bag khat chu apoh chu, chemkon a chun abag chu atu vangin ahile kolbu chu along lha jah tan. Thinggo ahol le amu jou tapon, langkon lou kaina chu aban tan tan. Hitichun thingpoh ding khat chu alhing kit tan ahi. Sasel khat ahol kit tan ahile amu jou lou ding ahetsa ahi. Anunga hung uicha chu athat in asa asemin ahile sa jong chu KG 1 amu kit tan ahi. Bu nehna ding nado ahol kit in, hitichun gamgo ahi jeh chun nahing akimu jou pon, in koma komla, orange leaf, tilou adang umlou ahita. Hijeh chun alungthim asuto to in, komla do tampi alouvin, aling ho a chun akilmat man in lentah sao tahpi akilmat tan. Alit jeh chun olon in alhep neuvin, abag a chun akipoh in, nilhah ahung hitan, in lam ahin jon tan ahi. Hitichun in alhun in, in neipan, kolbu natu chai hinam atile, gollhangpan jong, henge katu chai tai, tin adonbut in. Hichun in neipan jong, hoiche ham sasel khat, atin. Gollhangpan jong, hiche ahi, tin sa chu ape kit tan ahi. Abanin in neipan jong, hoiche ham thinggo nahin poh, ati kit tan ahile, gollhangpan jong, in tola kabung lha e, tin. Hitichun in neipa lhaijel in agavet le Langkon chu ana hitan ahi. Gollhangpa chun, He pu, nalunghang em? atile, Ahang poi, atitan. An neh phat ahung hitan, in neipan, Hoiche ham nabu nehna ding na nahin kilo chu? atile, gollhangpa chun nadoh ho chu ahin ladoh in, akil matmat in lhong laiya ahin phah le, insung jong chun adol tapon ahi. In neipa soh ho chun bu iti athuh vangun nadoh alet jeh chun adim thei tapon. In neipa chu gollhangpa kom chun atao tho tan. Gollhangpa chun achihna jouse mangchan miho kiletsahpa chu athunun tan ahi. Ajing nikhon in neipa chun gollhangpa komin, Boipu, tuni le napute kholanga iche ding ahi. Nang jong kanung hin juijin, kilhon hitin, kanung nahin jui ding ahi, tin aseitai. Hitichun akigong lhonin ahung potdoh lhon tan. In mailang gate pam aphah lhonin, apupa chun gollhangpa jah a, Boipu, kakeng chut kaheitai. Lheiloi jin lang eigalahpeh uvin, atile ama jong alheitan ahi. In alhunin apinu komin gollhangpan, He pi, kapu in nabil teni chu neipen atie, tin aseitai. Apinun jong, Ipi ding tia kabil kisan athum ham? Napupa hin mi bilkol jouse atan chai a, tan ding amu lou phat a keiya atan kit got hitante, tin abil khat chu atansah in, Khat lang beh eikoipeh uvo, atile gollhangpa chun apupa chu aga galkouvin, He pu, khat lang bou kahin lah ding ham? tin aseitan ahile, apupan jong, Khat lang sehseh chu ipi ding ham? Ani chun hin choi tang, atin. Chuphat in apinu bil chu ani ni in atan lhan. Mi mulou kah chun lupna noiya keng chut chu alan alhai kit tan. Lampi kah chun apinu bil chu apaimang pah tan ahi. Apupan vang athilbol chu ahepha pon, hitichun apute kholang chu ajon lhonin, agalhung lhon tan. Apute chun phatah in ana lem uvin, an adudu honpeh dingin adong tan ahile, gollhangpa chun alhunna nu komin, He pi, kapu in dal havai me bou adu e, tin aseitan. Apinun jong adu ahile honpeh nange tin dal chu ahonpeh tan. Hitia dal me aneh lhon chu janin apupa chu a-oi ahung na tan ahi. A-oi hitia ahung nat phat chun apupan jong, Boipu, ka-oi ana e, thouvin pam che hite, tin athou tan. Gollhangpan jong, He pu, thu khu khu thai jin lang, na-e gatha tan. Jingkah matah in ken gahedoh tange, atile apupan jong vut ho chu athaidoh in, e athah jouvin vut akhuh khumin agalum kit tan ahi. Ani veinan apupa chun, Boipu, ka-oi ana e, thouvin pam che hite, ati kit tan ahi. Chuphat in gollhangpan jong, He pu, tuibel lenpa khu hongin lang, e gatha tan, jingkah matah in ken gadom khel tange, atile apupan jong agatha kit tan ahi. Jingkah ahitan, apinu ahung thouvin meiti ding tia vut aga thei le, e akikhoi kha in alunghang tan. Koi jong hijeh a thu khu a e tha tia akhut sop dinga tuibel aga hondoh le, tuibel jong e dimset in dal me ngensen ahi phat chun, atupau ahi ding ahin gingmo tan, ahung kithoudoh ding angah tan ahi. Ahung thou phat in apinun, Ipi bola thu khu le tuibel a e nathah ham? tin lunghang tah in adong tan ahi. Atupa in jong, He pi, katupa hin tha jengin ken hedoh nange atia le kathah ahi, tin aseitai. Min tha in ati mana nathah jeng ham? tin mun theh akiman in dal atin ahin dal tho tan. Lampia chun gollhangpa chun, He pu, nalunghang em? tin aseitan ahile, apupan jong, Ahang poi, tin adonbut kit tan. In alhun lhon le ajinu abil teni aum talou jeh chun ajinu chu ahaimil tan. Akoma ajinu uma akou kou jeng phat in, ajinun, Hilaiya kiuma ipi dinga nei chuti kou ham? atile phatea avet kit le ajinu ahi ahin hedoh tan ahi. Chuin ajinu komin, Nabil, Nabil, atile, ajinun jong, Nachedoh nikhoa khat lang beh neikoipeh in kati le, khat lang sehseh ipi ding ham nati? Ani chun hin choijin, Natia ka bill nakipoh a, naneh chai phat na ka bill nahol ham, ati tan ahi. Apupa chun angaito le atupa thilbol ahi ding ahetan. Lunghang lheh jongle alunghang aum le abill le ana akiah lha ding ahi jeh chun alunghang ngam pon. Chuin golhangpa chun, He pu, nalunghang em? atile, Hang poi, tin adonbut kit tan ahi. Hichun golhangpa chun apupa chu aseipeh in hitin asei tai. He pu, ven, nang hi mi dihlou nahi, nakho navenga um jouse pumhat sanin anei agou nachom gamin, nangma chang sehseh nahouvin nahouve. Anei agou nachompeh miho hi nakoma neh kilo a ahung jongle nabol gimin, mihem in ajo lou ding natoh hahsa sa napen. Alunghang jouse abill le ana natanlhah peh. Ahivangin nangma houna thil jouse hi nanga umpon, abill le ana natanlhah peh miho a jeng ahi. Tunia hung kikhom miho jouse hi ven, bill le ana abeiya nakoi a. Ahin phat masa hung kholjin kanaopa jong bill le ana kima ahung kinungle vangin, nami bolna adihlou dan kamu jeh a, phul a dinga hung kondoh kahi. Hijongle ken nang bill le ana ka-atlha nompoi. Na ipen kapinu bill teni bou ka-atlhah peh in napona e. Tunia mihem asang aja a sima abill le ana natanlhah miho hi nachunga kipa aum nadem, tin asei tai. Hichun ajinun jong ahousen, lam dihlouva nathilbol ho sot a konin ngadoh tan kati jingsa ahi. Ahinlah nabol teitei jin tun kei bill neilouvin neikoi lo tai. Ajo tengle kahinkho chan kachan ding ahi nalaije. Tunia kona nangah loule ini lhona ihin sot lou ding ahitai, tin asei tan ahi. Chuin tehsepu jong ahung kisih in mipi jouse masanga ngaidam athumin, anei agou aboncha khen louhelin, pumhat sana nachompeh miho chu ajat nia tamin alehop peh tan. Asohte jong chamlhat apen ajinu toh amani changseh chu lhambuh khat a vaicha tah in aum lhon tan ahi. Cha le nao jong neilou ahi lhonin, mi jousen akichat le agin pen pa chu ahung kisem thah in, ahouna jouse mi vaichate ahoppeh tan. Masanga entui tahtah ania lengho en neh bang nepa chu in le lou neilou lhambuh khat maimai a akhosa tan. Hinlah ahung kineosah tah jeh chun ana bolgimsa mihon akhoto uvin neh le chah ape jing uvin. Golhangpa jong in langa anu le anaopa komin akinungle kit in, thilsoh umchan abonchan aseipeh tan ahi. Chuphat in anu chun achapa lenpa komin, Boi, lekha simlou sangin lekha sim hi nasatah in aphachom e, ti hi kichen in kamudoh e, ati tan ahi. Anaopa chu amin jeng jong kisut theilou ahin, ulsa longa natoh tilou ama din bolthei aum tapon. Anu le aupa thu ana ngailou akisih in akap kap tan ahi. Meithainu chapa lenjopa chu lekha them tah ahina banin miching tah le atohna jousea kitah ahi jeh chun, mi jouse ngailut le homtho achangin, aman jong alekha simna a konin tohmun thupi tah ahin kimu tan. Atohna a sumsan jong tampipi ahin neidoh tan, ahung minthang cheh cheh in, mi jouse gin le ja umin apang tan. Aman jong muntin avaicha agenthei ho akhoton, anu le anaopa jong sum athot jingin ahile, anaopa chu lekha simlou ahi chu akisih cheh cheh jin. Hinlah ama din phat jouse ana geisang tan ahi. Hijeh chun bolthei dang ima kanei tapon. Aumna hi neiteni tehsepi le tehsepu chu umpi ingting vah tange tin akigel lhan. Api le apu jong akisem thah nung ahitah jeh chun, aga kipui jin nu le pa bangin akivah tan ahi. Meithainu jong achapa lenpa toh agenthei jouse nungsun in nomtah in achengkhom tan. Achapa neopa le api le apu jong sum le pai athot ji lhonin, hitichun chihna lungthim kivop hatpa vangin abonchauvin nom asakhom thei tauvin ahi. Moral of the story: Meithainu hinkhoa kona kihilna thei chu ipi ham tile, meithai hijongle Pathen tahsana Pathen bel jing chule Chate dia kitahna neiya hinkho banga atohna jousea kitah ahi jeng chun, nikhat le atoh phat ga akisan teije. Achapa lenjopa hinkhoa konin, nu le pa thu ngaiya ibol itohna jousea gunchu tah le kitahna neitah a gentheina ho gelkhoh louva toh hin nikhat le lolhinna ga lentah eisosah theije, ti akimu e. Achapa neopa hinkhoa konin nu le pa thua nunglou agentheije. Gentheina thoh ding nomlouva, nopsahna hol kiti hi gentheina chunga aga jong gentheina ma ahi nomjin. Chule chihna themna sanga sum ngailutna kilhen joh ahi. Khonunga kisihna le dana ahung soh jin. Aphatcha chihna joh kilhen ding ahi. Chihna themna kiti hi sum le pai a choh thei ahipoi. Tehsepu hinkhoa kona kihilna thei chu, alamlouva houna le minthanna kihol kiti hi insung ding le eima hinkho dinga lamvaina lenpen ahi. Mi jouse toh chan kibanga neikhom thei kalval a pha umpon. Jou le nala kilamdoh gou chu apung theipon. Mi khat ibolna chu nikho khat le eima chunga ahung kile kit jin. Thusim chomcha hichan chun akichai tai, ngaiho jouse chunga kipa thu kahin seije.